Dimapur fish market te eki mas hoile bi mas laga dam olop alag alag ase. Aru etu opor DMC pra daily rate chart te mas la dam below 1 kilogram, below 2 kilogram, 2 kilogram and above laga dam likhi kena update kuria opor customers khan confuse pa laga bi jani paise. Aji Hornbill TV pra etu confusion to clarify kurise. Abi ground report sabo, reporter Adona Lode. Ajikali Dimapur market te sobse confusing rate tu ki ase koile tu mas laga rate, itu ekta confusion bishi ase de. Kile mane 1 kilo laga rate tu fix nakuri na thaka opor de public khan hoile bi yate fish market te aise koile dam kile alag alag ase koa laga bi ase. Aji Hornbill TV khan itu ekta Pandora box khuli bole la ase. Yate ahi kena ki hisab te mas tu dam alag alag ase. Moikhan jani paise ki mas hoile bi, eki mas hoile bi size hisab te rate tu differ kuri ase koise. To moikhan yate ahi kena yate malik logo pra ki hisab te kinika kilo hisab te kile rate alag alag ase. DMC pra rate dia hisab dia te kile public khan confuse kha ase, confusion thaka laga to moikhan aji clear kuri dibo. To yate mas malik ase, moikhan ke first koi dibi. DMC khan pra rate tu alag alag alop banai na ase. To size hisab te bikai ase koise. To itu size ki ki size laga hisab te dam tu alag alag ase? Dangor laga tu 200 ase, 1 kg size laga tu 170 ase, 1 kg adha laga tu 180 ase. By chance pra itu mas lobole mon ase de, itu 1 kg na pungchi na, 1 kg na pungchi na thakibo pare. Hoi. To 1 kg, itu 1 kg na pungcha la tu 1 kg, 1 kilo laga dam tu ki ase? Kiman ase? 1 kg laga dam tu 170 ase. Acha, komti hoile bi 100 gram komti hoile te 150 lobo, etu ase. Ine 1 kilo adha, 1 kilo opor mas tu dangor hoi na, 1 kilo opor hoise koile rate kiman ase? 1 kg adha laga hoile to 180 sa para 270 hobo. Apni 1 kg adha laga lobo na 2 kg adha laga lobo, apni upor te ase to. To dam to alag alag ase. 1 kg size laga to 170 ase, 1 kg adha laga to 180 ase, 2 kg upor laga to 200 ase. Mas dangor hoise koile to dam to alop bishi hoi koya na. To itu mas tu moi sob nalobo. 1 kilo yate pra katise koile 1 kilo la dam kiman hobo? Itu dangor laga dam. Dangor laga to 200 hobo. Kati ko apni lobo na, 1 kg lobo na, adha kg lobo, etu hisab pare lobo re. Itu same mas ase de, same mas hoile bi itu dangor laga rate tu alag hoi jabo, alag ase. Itu DMC khan pra rate bana hisab te. To itya moikhan clarified bujai dibole mon to public khan ke. Itu mas eki ase, yate pra 1 kilo lobo koile itu laga dam hisab te, itu laga dam tu alag ase de. Itu choto ase, itu karne 170 kuri ase. Same fish hoile bi yate pra moi, itu mas pra moi kati kena 1 kilo lobo koile itu laga rate tu 200 ase. Thik ase na? Eneka ase na? Hoi, itu. Acha. Thik ase, itu he. To tinta category ase to, DMC khan pra dia la. Kilo, 1 kilo ase koile, eneka choto mas ase koile, maximum 180, 170. Maximum takan itu auction kura laga opor te ase. Maximum 180 tak jabo paribo. Mane itu 1 kilo below thaka tu. To takan itya 170 pra di ase. Aru by chance pra 1 kilo opor dangor hoise koile eneka, itu la rate alop uthi na ase de. Taikhan dia tu maximum 195, 190. To itu duita same hoile bi itu alop dangor hoa nimite itu la dangor dam tu 10 taka, 5 taka uthi jaise. Itu opor, itu nisna, itu dangor hoi jaise. Itu dangor hoa nimite yate 200 ita takan bikai ase. To 1 kilo lobo koile moi yate pra 1 kilo katise koile bi itu 200 pra moi lobo. Itu laga dam hisab te nalobo. Itu hi clarified kuri dia ase aji. Na, aru itu nisna alag sob eneka katla khan hoile bi sob eneka rate dia ase de. To apni khan ke India DMC laga rate everyday takan itu rate chart banai na de. To bishi bhag tu moikhan public khan confuse khai thake. Below 1 kilo, below 2 kilo, 2 and above laga dam tu tate apni khan screen te dikhi na ase, 185, 195, 200 eneka alag alag ase na. Itu apni khan ke clarified kuri dia ase de aji. Itu nimite confuse nakhabi. Same mas lobo hoile muli itu dangor la tu taste alag ase niki? Itu karne alop, itu karne rate bi alag alag ase niki? To dusra laga itu katla khan laga rate bi itu hisab te apni khan ke aji itu clarified kuri dia ase de. Nohole bishi bhag moikhan nisna achanak ahina itu same mas ase hoile bi kile etu dam ase eneka bi huda laga bi ase. To etu nimite public khan laga DMC khan kinika rate banai ase, DMC la rate saise koile olop confusion tu thake, tahan details pra nokoa karne. Hoile bi yate market te ahina aji size hisab te dam bi olop alag alag hua laga itya moikhan tai logote pra bi jani loise. To anyway, confusion nathakibo nimite etu koi dia ase. DMC laga rate opor takan charge kuri ase koile complain dibole number bi yate takan laga board te dina ase. Apni khan complain kuri lobi. Market te ahina fish laga dam tu itya tak tu moikhan aji ahina hudia hisab te tu thik pra jai ase. Eneka khobor aro update kuri thakibo. Moi Adonai Hare with camera person Wang for Hornbill TV, Dimapur.